Imani cyubahiro. Haleluya. Izamaso yacu. Sivuga Mungu. Sari kirikumukira kinezeza. Umunsi abantu bageze baraka. Haleluya. Ari wacu bageze kuri Tanganyika. Bari kubahambira abantu za komandi. Bagiye kubata muri Tanganyika. Ni verse gusa. Tahani hati uzugira ngo waraye muri Tanganyika aho umwana yibeshe akaba ngushaburiraho agashirira ya Yesu maze mwisi ya tuzabaye warugiye ko kunogereza data warugiye ko kunogereza tuvuge ngo amen. Imani cyubahiro. Imani cyubahiro. Haleluya. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Amarira. Azabayo. Abayo abiyose. Tubaguwe neza. Nimuhumure.
Haleluya. Ntihazabura ntabwo amahoro azahoraho. ntabwo tuzahora tuguwe neza keretse Yesu asetse. atwemereye akamaraho Nibyo. ariko ibyaha bikiriho n'urupfu tukiri kumwe narwo nta sekiriti nta mutekano dufite. Mwabyumvise? Maze mu isi yagizwe nshya. Amaze igitero cyacu Tuzabayo dusubiye. maze Mu isi yagizwe nshya. hariho indi si Bibiliya iravuga ngo Aburahamu amaze kuyishyurirwa byatumye anyurwa amererwa neza no gutura muri shitingi ubuzima kandi mu bintu bigira nk'ubuzima bugufi. Izuba rivuye uzushaka wihunge, izuba ryashira kakagoroba kakaba imbeho ibamo nta handi hati uzugira ngo waraye muri Tanganyika aho umwana yibeshe akaba nk'ushaburiraho agashirira. Ni ukuvuga niba ari mu inkambi yose hatabaye abantu bihutira kuzimya ubutabazi bwihuse, iyo nkambi yose ukwami itokombera yose. Ariko Aburahamu wahishurirwe iyo si nshya izibamwo abadapfa, izibamwo abatarwara, izibamwo abatagira agahinda. Harya ya ndirimbo muzamuririmba ni 340 ingahe ngo kwa data mu ijuru. Hari igitero kizakivuga ngo ho ntibazaba barwara Kwa data mu ijuru. ntangwari barwari muri iyo si ngobo ni bazima. Amen. Nta vaccination ibayo. Muvuge ngo amen. Nta rukingo twarakingiwe n'amaraso ya Yesu. Maze mwisi ya Tuzabayo dusubiye. ngo tuzabayo. Warugiye nko kunogereza data, warugiye nko kunogereza. Tuvuge ngo amen. Ku bintu by'indirimbo murabizi ko mba ko hasi yangu pastor azandushaga yabaye mu makomite azikuririmba umwana wo kumurimo. None tuvuge ngo haleluya azandusha cyane. Tugiye niyo ndirimbo ni nkayo ndayihawe, iyo ndirimbo numvishe nihawe ndayihawe. Kandi igitero cya kabiri kiravuga ngo ibyerekana kuza kwa Yesu iyo si uyu mwana yagiyemo ntibaza bapfa, ntibaza barwara, ntibaza bababara, ntibaza baniga, nta bukene, nta mukirubaye, nta uzi uvuga ngo uyu nguyu ngo niwe muherwe nguyu ngo afite amagoro. Abaho bose bararesha. Nicyo nako. Amen. Uvuga ngo haleluya haleluya. N'abatarabona amazu bagikode yadudoshke kuwirate ntiwagiragi ni ukuba gusa twarabitse Yesu mu mitima yacu dufite ubwo bugingo. Bibiliya iravuga ngo abafite uwo mwana abo ngo bafite ubugingo buhora. Sema no haleluya. Kuba gusa tuzoshka muzozo uza kuvuga ngo wagiraga ngo amafaranga muri beka ugasukagera muri Equity kwagira mu yige ziriya banke zose tindiya bizahagarara. Wari ufite verity zero n'ubugingo gusa tuzoba turesha twese ntagusoshka kandi ngo kwego barayike ngo hatsura garagara ba bishop n'abashumba kandi abiyari nta meza muzosura kuduha cyangwa ngo twagiye muri ibi ngo sinoshingura kuko ntabyemerewe. Nta bihari, nta ndwara ibayo, nta giponyo kiba mu ijuru ngo bo ni bazima pe. Amen. Sinzazimenyaga njega natinziri sinzi igitero kiza kivuga ngo nanjye nzojayo bagire gutanga
Semyestra cyaratrashishwe kirahari nititwa ko kirahari cyaragenda ninda devia kirahari camukeha bateguye kirantegereje umunsi nandazo mpamagara muvuge ko takozoshika ngo wagiraga amaparse hano dufite abantu bafite amaparse hafi mu turere twose kakirani Kigali muri Gasabo muri Nyarugenge muri Agasibu kanano hayije Bugesera na za Muyumbu haje muri Rwanda nuko gusa twarabitegetse mu mitima yacu tugakira tuvuge ngo kajya kandi mwabize kafashije kabandi n'amaisha namarira abashyize Wakuweza mwijuborizwa ibyo twasenze wasubira kuri tuzorira se twaburaye tuzorira se baje kutwishyuza amazu tuzorizwa niki twabuze minerivare z'abana nta kintu kisoturiza bitugera mu ijuru babyeyi muhumurike n'ukuri turababaye ariko ngo mu ijuru tuzokubwa neza noneho nakubwiye ngo tujeke duti ibyo nze sinzashaka zari ziriya n'aba bashumbati baza hano turi muri Ruweru ntabwo ari konseri hano ukiregere data neza yari numara kukishyira ku ntara reka pasiteri abe kasubira atuyobore muri iyo ngiyo barabizi ku mutwe umwana wakuriye mu kanisa kuva akiri muto
Imana icyubahiro. Mwezi Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Hamarira. Azabayo. Abayo abiyose. Tugomba kuweneza. Ni muhumure. Igitondo kimwe tuzabona bene data. Abamusira mu bukeye. Hamarira.
nishimiye kuzakubona Yesu. Nishimiye kuzakubona Yesu. Uzaba ugarutse kujyana. Uzaba ugeze ku bicu. Nanjye bite gusanga Mose,
umunsi abantu bageze baraka. Haleluya. Abiwacu bageze kuri Tanganyika. Bari ko bahambira abantu za komande. Bagiye kubata muri Tanganyika. Ni verse gusa. Bageze mu Kamanyu. Hakindi. Nigitaramo gusa. Bari ko barangiza Yesu. Amen. Itondo kimwe tutaruka. Tuzabana na Yesu Haleluya. Haleluya. Amen. Aba baririmbyi